رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. АллахӀ Дала вай кхуза догӀуш мел баьккхина болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Вай кху чохь гулдалар АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла. Кху чохь санна, кханалерчу къематдийнахь Фирдавс ялсамани чохь вовшахтохийла вай, وما ذلك على الله بعزيز. Вай, цара мархий бутт хилча, тӀаккха иза мархий Ӏалашонаш хьахош, иза мархех цхьацца хоьттина долуш долу хьукам хьахош, дӀахьур вай аьлла, цу тӀехь сацам бина тахана цхьацца, من مقاصد الصيام, иза мархан Ӏалашонашах цхьаерш хьахор ю вай, إن شاء الله تعالى. Вайна ма-хаъара, хӀара марха муха Ӏибадат ду шуна аьлча, шеца рияъ доцуш долуш долу Ӏибадат ду хӀара. Айя, мунафикъ стага дийр доцуш долуш долу Ӏибадат ду марха кхабар. ХӀунда аьлча хӀара марха кхабар цӀенна Делан дуьхьа хуьлуш долу дера. Делахь а вай цхьа-шина хӀуманна юкъахь къастам бан беза. Рияъ хуьлу, التشريك في العبادة хуьлу. Рияъ бохург ахьа кхинаг юкъавалавар ду, кхечун дуьхьа дар ду-кх и, Делан дуьхьа ца деш хӀума дар. Иза ширк юкъадогӀуш ду, Дала лардойла вай цунах. Иза хьан Ӏамал йохош хӀума ду. Амма ат-ташрик бохург цхьа кхин хӀума юкъадалар ду, иза хьан марха догӀуш я Ӏибадат догӀуш дацахь, хьан иза Ӏибадате ял эшош хӀума ду. Цуьнан масал далор ду вай. Вай марха кхобу Делан дуьхьа кхобуш. Делахь а цхьаволчо иза мархица кхин цхьа нийят доккху, гӀеллур ву-кх со олий, я могушалла толур ю-кх со олий. Иза мархан Ӏалашо хила езаш яц вай. Марха кхабарна Ӏалашо гӀелвала я могушалла тоя хила езаш яц. Иза ахь нийят дичий, ца дичий, АллахӀ Дала хьуна лур долуш долу хӀума ду. Иза мархо хьуна луш болуш болу стоьмах стом бу иза. Амма Ӏалашонах Ӏалашо яц иза. Цундела вайна хаа дезарг хӀун ду, уггар коьрта Ӏалашо хӀокху мархий تمتثال أمر الله, АллахӀ Делан амар кхочушдар ду-кх. Муьлхха Ӏибадат а, ша дерриге Ӏибадаташ вай АллахӀ Делан амар кхочушдеш деш ду, делахь хӀокху мархехь къастана гучудолуш хуьлу иза. ХӀунда хуьлу аьлча, массо а Ӏамал адамийн ю марха доцург, и марха шен ду-кх аьлла долуш долу хьадис массарна а хезна-кх вайна. И марха, и шен ду, цуьнан ял ша лур ю аьлла. Муьлхха Ӏибадате ял билгал ю шариӀатехь. ХӀара дича хӀоккхул хир ю хьуна, важа дича хӀоккхул хир ду хьуна бохуш, хьуна цуьнан хуьлуш йолу ял билгал ю. Амма марха кхабаре ял вайна билгал яц. Цуьнан барам бан бац-кх. فإنه لي, и марха шен ду, وأنا أجزي به, цуьнан ял ша лур ю, боху АллахӀ Дала سبحانه وتعالى, хьадисул къудси ду иза. И ял шен ю алар, цуьнан вайна и билгал ца йоккхушехь, хӀетте а вай марха кхабар تمتثال أمر الله ду. أو امتثال أمر الله, Делан амар кхочушдар ду. Дала кхаба аьлла аьлла кхобуш ду-кх вай хӀара. Цундела хӀокху марха кхабаре уггар коьрта Ӏалашо, уггар йоккха Ӏалашо АллахӀ Делан амар кхочушдар. Цундела и нийят цӀена Делан дуьхьа хила дезаш ду-кх вай. И АллахӀ Дела реза ван гӀерташ кхаба дезаш ду-кх вай хӀара. хӀокху мархий ял эша ца ян гӀерташ, хӀунда аьлча вай гай мац ярхий, вай дегӀ лардархий, иштта вай ларбан безаш бӀаьргий, куьггий, коггий дуккха хӀума ю, цундела и ял кхоччам болуш хьаэцархьама, цӀенна Делан дуьхьа дан дезаш долуш долу Ӏибадат ду хӀара. И цхьаъ ду. ШолгӀа, муьлхха Ӏибадат вай хьалаьцча уггар хьалха, АллахӀ Дала Къуръан чохь: «يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون», боху. «يا أيها الناس», аьлла, массо а нахе кхайкхам беш, шаьш кхоьллинарг, шул хьалхара берш кхоьллина волуш волу АллахӀан Ӏибадат де, «لعلكم تتقون», Делах кхоьручарах хир ду шу аьлла. ХӀара марха кхобуш, хӀара мархана къаьстина АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون», аьлла. ХӀай, ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрга кхайкхам беш, вай кхоьллина кхобуш, кхиош волуш волу Далла, марха кхабар фард дина шуна, шул хьалхара болчарна дилларх терра, хӀунда? Делах кхерийтархьама. Вайна АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, марха кхаба аьлча, шул хьалхара болчара ма кхаьббера иза. Аша кхаба цу кепара ца аьллехьарий, АллахӀ Дала кхаба ма аьлча кхобур долуш ду вай. Делахь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, «كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم», аьллара, цуьнан Ӏалашонаш ю. Цуьнан шен цхьа бехкамаш бу. Уггар хьалха «الذين» бохуш долу хӀокхахь исмул мавсул, оьрсийн маттахь «которые» бохург ду иза, мубхам ю иза. Ая, пайхамар хьалха мел хилла волуш волчунна, массо а Дала ваийтина волу геланча, Дала ваийтина волу пайхамарна и марха кхабар тӀехь хилла ду. Цо хӀун гойту аьлча, и пайхамарш ша берриге цхьа вежарий хилар. И пайхамарш ша берриге цхьа вежарий хилар гойту цо вайна. ШозлагӀа, бусулба наха хӀара марха иштий-вуьштий кхобур долуш дара, АллахӀ Делан амар долу дела хӀара. И АллахӀ Делан амар, Делан элчан амар кхочушдеш вайна масалш гайтина пайхамаран асхьабаша. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم», аьлла. Муъмин стегий я муъмин зудчий АллахӀ Дала цхьа амар динчул тӀаьхьа харжам бан бац вай. АллахӀ Дала аьллий вайга иза, дан дезаш ду-кх вай иза. ХӀунда аьлча вай макъасид шуьйчу хенахь шина кепара ю. ХӀокху шарӀий, хӀокху шарӀо, хӀара Дала вайна вахьдаийтина долу шарӀий Ӏалашо ю. Адамаш деш долуш долу Ӏибадат, иза Ӏибадат дечу хенахь адамийн йолуш йолу Ӏалашо ю. И адамийн йолуш йолу Ӏалашо вай хьахийра, ташрик аьлла, и марха кхоба, делахь цуьнан царний цуьнан гӀелвала лаьа, цуьнан царний цуьнан шен дегӀан могушалла хилийта лаьа, и хьан ял эшош ду, марха догӀуш дац. Амма ташриӀ, вай шарӀан Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, جلب المصلحة ودفع المفسدة ю. ХӀара дерриге шарӀ вайна пайда бохьуш деана а ду, вайгара гӀо дӀадоккхуш деана а ду. Нагахь санна хӀо шарӀо бохург вай дахь, вайна пайда бу иза, хӀокху шарӀо ма де бохург Ӏаддитахь, вайна пайда бу иза. Ша массо а агӀо вайна пайда хуьлуш бу, дуьненахь а, эхартахь а вай толам баьккхинчарах хир ду-кх хӀокху шарӀо бохург дахь. Иза шарӀан ша ерриге а Ӏалашо яра вай. ХӀокху марха кхабаран Ӏалашо юьйцучу хенахь, «لعلكم تتقون» элира-кх вай. «ЛаӀалла» бохуш дерг хийла вайна хеза иза, хутбангахь хеза, кхечанхьа хеза, Ӏарбийн маттахь тараджи ю-кх иза, хӀума догдар, хӀума сатийсар. И АллахӀ Дала вайга аьллехь, иза кхечу маьӀнехь хила дезаш ду. ХӀунда аьлча Къуръан тӀехь нагахь санна истифхӀам, хаттар деанехь, иза АллахӀ Делера дац иза. АллахӀ Дела массо а хӀума хууш ву. Цуьнан кхин маьӀна дала деза. Нагахь санна ат-тараджи, раджаъ бохуш дерг, лаӀалла бохуш, хӀокху кепара деанехь, иза кхечу маьӀнехь хила деза. Я и лаам адамашкара хила безаш бу, я цигахь кхин маьӀна, ат-тахькъикъ маьӀна хила дезаш ду. Тахькъикъ ю цигахь. «لعلكم تتقون» бохуш долу АллахӀ Делан дош, вай нагахь санна хӀара марха кхабахь, Делах кхоьручарах хир долуш ду вай. Муха хир ду вай хӀокху Делах кхоьручарах? И تحقيق التقوى муха хир ю вай, муха кхочур ю вай аьлча, иза вай юха къамел дечу хенахь дийр ду-кх, إن شاء الله تعالى. والحمد لله رب العالمين.